Selamat datang di Herbal Kemayoran. Channel kami merupakan channel distributor resmi produk herbal terbaik dan terpercaya di seluruh Indonesia. Sebelum lanjut ke pembahasan, alangkah lebih baik klik tombol like dan subscribe, dan jangan lupa klik tombol lonceng notifikasinya agar kamu tidak ketinggalan video kami selanjutnya. Dan pada kesempatan kali ini kami akan menghadirkan konsumen kami yang lantas sembuh dari penyakit batuk dan sesak berkat perantara kesembuhan KNC Jelly Gamar. Berikut kesaksiannya. Nama, Linda Yati. Alamat, Desa Sukamaju, Kecamatan Sungai Rotan, Kabupaten Muara Enim, Gelombang, Palembang, Sumatera Selatan. Keluhan, batuk dan sesak. Assalamualaikum, Kak, saya hanya mau berbagi sedikit. Ibu saya sudah beberapa tahun belakangan ini mengalami sakit-sakit, sudah berulang kali ke rumah sakit untuk sekedar memeriksa dan mengobati sakit ibu saya. Namun, keluhan bukan berkurang, malah makin banyak penyakit lainnya yang dialami ibu saya. Sedih, Kak. Secara saya anak perantauan, tidak bisa merawat dikala ibu sakit. Dan akhirnya setelah lama mencari-cari di internet, saya dan ibu menemukan produk KNC Jelly Gamar. Awalnya ibu saya ragu, karena ibu tidak pernah belanja online. Namun, setelah saya coba dan saya yakin bahwa ini bukan penipuan. Dan bismillah kita beli KNC Jelly Gamar ini. Selang berapa lama ibu mengonsumsi KNC Jelly Gamar? Mulai ada perubahan, Kak. Yang tadinya ibu saya suka batuk lama, mulai hilang. Yang tadinya ibu saya susah narik nafas, sesak, itu pun mulai hilang. Ibu saya juga suka sakit di bagian punggung dan bahu atas. Dan alhamdulillah berkat izin Allah dengan perantara KNC sekarang sudah mending, dan ibu saya masih melanjutkan obat ini sampai sekarang. Dengan harapan Allah akan angkat penyakit ibu saya dengan obat ini secara perlahan. Terima kasih, Kak, sudah menyediakan produk unggul seperti KNC, sehingga Kakak sudah banyak membantu masyarakat luas yang mengalami berbagai macam penyakit. Semoga berkah usahanya, Kak. Nah, itulah tadi konsumen kami yang lantas sembuh dan membaik berkat perantara KNC Jelly Gamar. Bagi Anda yang ingin merasakan khasiat yang sama, silahkan lakukan pemesanan sekarang dengan cara mengetikkan format sebagai berikut.